no Eesti vapil on, noh, kas te ei tea siis, Eesti vapil on ju kolm lõvi. No ja kaks tükki jäid sinna vapi peale ja mina tulin kaube külalist meil Inglismaalt siia tooma. Nii tore ja meeldi. Sest et see on ju varu poeg puhkes tuli meil Inglismaalt. Ma tõin ka seal Brexiti käest jõuluvanemas ja sina tead, kuidas see jõuluvanemast vormi ajab. Kas teie teate, kuidas jõuluvanemast vormi ajab? Nüüd minu plaani järgi. Saaks tulema täht B. Täht B?
mis nende tantsunimi on? Tantsunimi on minul on kirjas, et kassari. Kassari klants. Rinda, mis see endast kujub? Ja see toob jälle siia välja. Thank you.
Ma
suuri ja mul on poole hästi tasa. Thank you.
tasa tasa, liukle paknale tasa tasa, lume helpeke tasa tasa, liukle paknale tasa tasa.